Shalom Aleichem ani Kristani takuk dai bukuk sham faidi ge jengtini seman lainai Bible ni bisingti jengnugo sini Tripura hayungo gebangma borok sini dofani bisingo kok banglayo norok Catholic norok Baptist norok Presbyterian norok Believers obahai hinai kok banglayo te gebangma joro mothano tui borok torjak layo tei gebangma mothano hambiaso chini motha kaham chini se kubuini motha chini borok poitokrak chini borok omohai hinai ching joro saksakno kotor hinai chini mothano ching kaham snamlayo tei joro bo kaham bo hamia hinai sing salayo Catholic kaham Baptist kaham Catholic hamia obohai hinai sing salayo tei joro ke ching borokno nasler mungbo fayo chini Baptist kaham norokni Believers hamia obohai hinai ching domination na torjagi ching chini khorokcha takok tei bukuk tei chini dofano no ching joro jolilayo haikaba nasler mung fayo tei ching joro ke ching sak no torjak ma fayo so oborokno ti faidi ching sema lainai babelo chingno tamasa jisu chingno tamafrang jisu osang sar tong bochno tamoni frang klangka oborokno ti sing seman layana tamni bagai himale ching kai toni kothoma ka ham yachakna ni sekang bo Catholic bo Baptist omhai ni ching bukhao chini wansok mung phai payo tamni bagai himale ching puila Christian phai puroni siminu chini lango omhai problem kha naisle lama phai kha Catholic no ching naslero Baptist no ching naslero ching sak no simi hamjago aboni bagai faidi ching Bible ni bising tike opol problem rokno ching clear khalane tamni bagai himale ching dofa ke sing dofa sing ti prasha borok ngai singni langmao hekba chini bisingo hamjak mung tonga nango pia ti prasa simia ching joto Christian borok nge ching hamjagai si tonga nango abosi chino jisu prungo aboni bagai ching fari Bible ni bising tike abono he kaham ke seman lainai Rome chapter 12:10 ojagawa purike ching omohai ke nugo Christian takok hnoi norok kiching norok hamjak laidi norok kiching norok bori laina naidi praise the Lord hallelujah ojagawa Solontia Paul bo room songno si hormani bisingti bochno saka norok Christian kiching Christian hamjak laidi norok kiching norok bori laina naidi ni so that means taboro kaisa question phayo Christian bo sabno ching Christian han o Christian hanjak nai abo sabo geching abo tabuk Bible te isa haina hai puri ke ching nugo samung chapter 11 ni sabiso samung chapter 11 ni sabiso ching ojago puri khanke ching nugo sabono Christian han abno ching nugo bo bono nokhe antikogo tubukha nokha bisa kharangsa ke o kharok nei rok motha bai thansa ke tongoi borok kebang mano furungkha o Antioch no poito khlainai rok puila Christian hanjago praise the Lord hallelujah so chung o Bible purima jaga chungnuka jisuni chonghorok borok kothma ka hampi lai puru apuru se puila first Christian nei hanjago gechung or tabuk nugo o Christian bahagi hanjak male je borok jisu no poito khlainai borok jotono Christian je borok jisu no poito khlainai borok jotono Christian nei ching o jaga nuka abose aro ching laso ka chunugo poito khlainai rok puila Christian hanjak grao je jisu no poito khlai tabuk je kathang tongnai rok tabuk je poito khlai tongnai rok borok no se Christian no chung o biblical ni bising ti porike chung obosnogo je jisu no poito khlainai borok se Christian hanjago anke chung o Solontia Paul sirma jaga chung nuka nor Christian kichik nor Christian hamjak laidi bori lala naidi anke chini langmao tamni bagi am hai nasler mung phai tamni bagi joli lai mung phai sing tamni bagi domination na torjak lai tamni bagi himale sing sak no torjago sak no sijago pia Bible tamsa abuse sing saimana nango haike obno sing rugnani nango chung or jaga nuka Christian kissing Christian norok hamjak ladi pia Baptist tongnai borok bobo jisu no poito khlayo Presbyterian tongnai bobo jisu no poito khlayo Catholic tongnai borok bobo jisu no poito khlay chung joto oro Christian hamjak je baptisma najak pastor ni bisingte father rock ni bisingte chung je baptisma najak chung joto no Christian
so chung Christian rok ngkan ke Bible je sama moti ngkan ke chung kiching sung hamjak lai tonga nango te chung khabaksa ke tongnani nango obose suno jisu chuno phurungo abo haino chung o room chapter 12 ni sung sulo porikhe chung oro tewisha nugo jotono baksa ke nugdi kungta chukdi borok kusu rok bai se tongdi sakna sinai hnei khata kadi so chung oro clear kuno jotono baksa ke nugdi jotono no baksa ke nugdi so chung Christian nei je tongnai rok chung je baptist ebe Catholic ni chung je to jisu no poito khlai tongnai rok chung jotono no baksa ke nonga nango especially chung jotono no baksa ke nonga nango je jisu no poito khlai nai rok no chung saksak kung chuk thai gre chung joro chini baptist kham chini Catholic kham ni chung kuk chugo pia jisu saka kung ta chuk di nei ge chung je pro omo hai ngi tong ka chini langmo chung Bible ni against ngi tong ma kalayo chung jisu ta khlai di mano khlai tong ma kalayo khorok sa tai khorok sa nas ler ma bai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ga awani bagi sung sakno ba sinai hnei khak ta kadi ni oro pol saka. Joro joro chung belai no sijago. Joro joro chung Bible ni kok semano. Joro joro chung asike simani bagi porijak hnei chung joro ke sak nangya ngo khorok sa tai khorok sa no. Angni ni sai sio. Te kaito ni kotuma ka ham khnama jaga bo mo haingo norok Catholic ni chung norok ni kok khnaya norok Baptist ni chung norok ni kok khnaya omo hai ni chung domination te kok ti sala actually chung joto jisu no poityo khlane chung ge joto no Christian Bible sa ka Christian hamjak lai ding gan ki chung joto Christian ne je jisu no poityo khlai to nai boro chung kaitor ni tamsa abuna se khana nang khorok sa tai khorok sa ke chung hamsa ka tonga nang obose sung no jisu sao. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Obahaino chung o verse na bas athro porike chung tewishan nupro bebak borok bai kathawoi manna tei khe tongna naidi so Jesus saka chung beba borok bai kathawoi manna tei khe tongdi pe o elambak ni gogo ke chung tabuk borok naisler ma se sini thani otongo chung khorok sa tai khorok sa naisler layo chung Baptist ngage chung Catholic ni borok no chaja gya ngo ge chung Catholic ngge baksa borok no chaja gya ngo believer su bono chaja gya chung sak no tor sak layo pe Bible tamasa norok kiching norok hamjak lai di joto bai na kha puri hamjak kai tongdi obose sini khlai thai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. chung do Simon joro chung borok chaya khlayo joro samung chaya nugo borok samung chaya khlayo sumso khlayo mai khlay pia chung borok no bus thum tai chini abo samung ya chini khlai thaya chini khlai tele chung hamjak na se obose sini response abo khlai nela bo kaitor se khlai nai bus thum nai le abole Jesus se bus thum nai chini khlai tele chung Christian ke chung Christian hamjak lai tongnan obose chini bagi important obose suno Bible so. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Inga chung omo haino tekesa chung Gospel Matthew chapter 5 verse 23-24 o jaga porike chung nugo jepro norok barok nani phaipro norok ni takhu norok ni bakhao Bible kaisa kalai tong khangang ke norok ni barok mon oron khibui o takhuk bai kathaoi di teibo bai malai di ni sao so Jesus no jepro puno nakarna ni hamchakna ni se purungo naiselna ni bochung no purungya nakarna se purungo aban bagi Jesus jepro bo cross kanta bujagai thitong pia bo apro jole nakha bo jole mono bo asuk sumsok kore borok kaham pap kore hapono bo cross kanta bujagai tongo yakong yak glang phukjagai kanta bujak tongo hapono Jesus apro bo cross kanta bujak tadi bo hai ni saka o kaitor borok na nakar sari borok tam khlai tong ya abo borok sia borok na nakar sari so Jesus bo sakbai tang thui tongo cross bo satok jagai tongo bini chayak re hapono bini thanio kaisa nakar mung tongo so chung joto Jesus no poito khlai chung joto ab Christian ne je goshi tongnai ro pe Jesus hai inga nango Jesus hai sini thai nakarma tonga nang pe chung khorok sa tai khorok sa naisle lai mainya chung khorok sa tai khorok sa borok kaham borok ham yani sini satai gre sini khlai thele asuk se hamjak lai nani kha thancha tai kha bak sai ka tong lai nani abosuk sini samo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ga aboni bagi chung te kesa Bible verse pori lai nai Luke chapter 9 verse 48 Luke chapter 9 verse 48 chung o jaga porike no go Jesus saka ano yachak nai borok bo ang rohormani borok no bo yachago. Praise the Lord. Praise the Lord. Sini langmo kebangma borok ko thuma ka hampir na phayo kaitoni kok sao phe je kaitoni kok sanai borok bo sabni kok sa bo Jesus ni kok sa hega kaitoni kok sa bo borok pon tong bo Catholic ne pon tong Presbyterian ne pon tong phe bo kaitoni kok sa abin bagi Jesus saka je kaitoni kok no yachak nai borok bo ano no yachak ma klayo phe Jesus saka ang rohorma ano yachak nai borok bo ang rohorma ni borok no yachago phe osung joto tabu Jesus ni mui kothuma ka hampiri tong nai
o bebak no jisu ro hormani o borok no borok sumso gnang tung sayang tung pia o sayano bustum nale abo jisu se bustum nai abo chini bustum taya aboni bagin sung atake sa bible so sung porike chungno go Matthew chapter 23 verse 3 Matthew chapter 23 ni 3 no or porike chungno go norok pharisai rok ni phurungmung borok ni elem borok ni simon bebak na nai mano tamni bagi himale kai tor borok na songkha deri rok ni kok no sukrubai sanani inge aboni bagi norok borok ni tomung simi se ta tongdi pia borok ni joto phurungmung no norok accept khlaiman hone jisu chungno saka goso chung wanchok na ke chung pharisai inga tabu sini ala chung tabu baptism catholic pon sini bagi pharisai ingi mano pia chini oro jisu phurungmani o kok no chung moito khlai ke chung bini kok no nai mano bin kothoma kaham sung khnai mano pia haipono sung baptism tongnai chung catholic ingia chung catholic tongnai chung baptism ingia tamni bagi himle jisu je phurungmani obono so oboni bagi ne chung jisu no poito khlai ke jisu tamsa obono se chung khnana nango jisu saka pharisai rok ni kok nai mano aboni bagi sungsara joto kaito ni kok sawi tongnai chung borok ni kok no accept khlai mano borok ni kok no nawi mano haipono chung je puila Christian tongon chung o jaga no tongnai pia chung baptism no catholic no tongnai pia kaito ni kok no khanana ni o baptism tongai bo khnai mano catholic tongai bo khnai mano pia tabu kunge chini tripurao eba chini hayongo problem mung thangka khorok sa nasile layo dofa kissing dofa nasile layo bo catholic bo baptist omo hayini sing kokte chalayo actually jisu tamsa abono naisik di chung jote Christian nen ganke jisu tamsa abono chung semana nango hake chung khana nango praise the Lord hallelujah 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 geching tekesa bible pori lai nai chung o bible pori mani bising te semalai nai first Thessaloniki chapter 4 verse 7 to 8 tomong sitra tongna bagai kai tor chungno ringya kathar ke tongna bagai siringo praise the Lord hallelujah jisu chungno ringkha tomong kaham tongna bagai se tomong sitra tongna bagai borok no naislara ni bagai kungchukna ni bagai sak no torjakna ni bagai sak ni mothana torjakna ni bagai pia khorok sa hamja gai tomong kaham tongna ni bagai se chungno jisu ringo aban bagi chungtini joto Christian hnoi tongna rok pia jisu ringa ga chungtini Christian bo ngai tongmang la khamo poitubo khlaimang dai jisu no bo saimang la khamo aban bagi chung joto na jisu bai ring jak pia jisu chungno ringmani tomung kaham tongna ni bagai siringo khorok sa nasilar ni bagai bo chungno ringya aban bagi chung take sa 8 puri ke chungno go abo vaino o kokno khnaya borok ni kok khnaya ngmak laya phola katha rumani a kai to ni kok se khnaya ngmak layos orke chung srai ke nokha chung joro reject chung yachagya kokno kaito ni kokno khnaya borok ni kokno khne chung borok ni chewan sogo o borok catholic ni chung baptist ni chung borok ni kok khna nangya o borok baptist ni chung catholic chung borok ni kok khna nangya ni chung o kokno reject le haika be chung yachagya ngo piatam ni bagai yachagya abo bible pormani bising tingke obose chung phola kathar no se reject khlai tongmani kle phola kathar no o puri ne ke chung nugo First Thessaloniki chapter 4 verse 8 sarai ke Bible ni kokso ani kok saya ngai mano angsum so gonang pap gonang man pia ang poito kle Bible ni kokle saya anglak Bible ni kokle bochno saya saklak Bible ni kokle obose sarai sao abo vaino o kokna khnaya borok ni kok khnaya ngmak laya phola kathar renai a kaito ni kok se khnaya ngmak layo sarai singoro tai pringna nanga padi aboni bagi sini bekhao joto nasle laima kungchuk laima saktor jakma tongma rokno jisuni thani ocheng tewisa haina hai katal decision nawi krak kan laina jino chung poito krak jisuno poito khlai bini kokno chung khnawi bini muchung mate bini dagi mate poito krak ka tongna ni bagi fadi chung ojrao sri lainai fadi chung ojrao sri jisun thani sri lainai osubra jisu nung suno kubuino funukti tai semanadi tai subra jisu nung o je o kokno khnai tongnai nini kotuma kahamna khnai tongnai burok ni langma slaijak na tei tai burok doni denomination na torja gyawe khorok sa na hamjak laina ni bagai tai Christian Christian hamjak lai khaksangai tongmana ni bagai chuno nung prungma haike nung suno ob hai fanul jari khak kachangai tongnani nakar lai tongnani hamjak lai tongnani kungchu gyawe tongnani torja gyawe tongnani khak logai tongnani borong laisimi sinja klaya ngai tongnani ofa nang sono rojadi ni subrai Jesus anin thani aparo sini suri ma subrai Jesus Kristo ni mungai amen.